Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетин ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Нуучча улуу суруйааччыта Николай Гоголь этэн турар. Театр – это такая кафедра, что можно много сказать миру добра диэн. Оттон бу бүгүҥҥү биһиги биэриибит ыалдьыттара саха сайдам ыала, ийэтэ, аҕата олохторун бүтүннүү театрга анаабыттара. Кинилэр бу сүҥкэн талааннарынан, чаҕылхай оруолларынан көрөөччүлэргэр төһөлөөх элбэх үөрүүнү-көтүүнү, кэрэни-сырдыгы бэлэхтээбиттэрэ буолуо. Онон ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүҥ Саха Республикатын народнай, Российскай Федерация үтүөлээх артыыстарын Изабелла Анатолий Николаевтары. Санатыахпыт этэ, бу күннэргэ Изабелла Васильевна өрөгөйдөөх үбүлүөйэ буолла. Итии-истиҥ эҕэрдэ көрөөччүлэрин аатыттан уонна биһиги айар бөлөхпүт аатыттан эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн баһаалыста олоруҥ. Дьэ, доҕоттор. Уонна бүгүн Изабелла Васильевна, Анатолий Павлович дьэ бу сырдык студияҕа эһиги саамай чугас доҕотторгутун, үөлээннээхтэргитин аха, барыларын ыҥырдыбыт. Онон дьэ бүгүн киэһэ сүрдээх сэргэх көрсүһүү буолуо диэн биһи эрэнэбит. Оттон Изабелла Васильевна Олох юбилейин манна сылдьыбыт эрэ дьон бары хайгыыллар. Бүгүн биһиэхэ бу сүрдээх айымньылаах дьиэ кэргэн Николаевтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар. Сүрдээҕин долгуйабыт, үөрэбит. Эмиэ даҕаны наһаа билэр курдукпут, эмиэ даҕаны сүрдээҕин долгуйабыт. Ол да буоллар бүгүн наһаа үчүгэй оттон истиҥ иһирэх кэпсэтии буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Сээчэттэн бастаан биһиги төрөөбүт күннээх Изабелла Васильевнаттан хаҕалыахха. Эн дьэ бу олох оҕо эрдэххиттэн артыыс буолуоххун баҕарар эбиккин дии урукку ити интервьюлары ылан көрдөххө оннооҕор ити бииргэ үөрэнэр дьүөгэлэргэр дьэ анаан-минээн олох күүскүнэн көрдөрө кэпсиир эбиккин дии чэпчэри хаҕалыахха интэ Мин оттон Ньурбаҕа Ньурба бөһүөлэ оччотооҕу бөһүөлэк буолла Ньурба бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Дьонум буоллаҕына ийэм Мария Гаврильевна Габышева диэн олохтоох Ньурба Ньурбаҕа Куочай диэн баар чугас олох ол онно олорбуттара Куочай аха былыргыта буолла нуучалыы знаменитая Александровка дииллэр наһаа элбэх мантан элбэх учууталлар даҕаны геройдар даҕаны таххыбыт дойдулара политиктар аҕам буоллаҕына эмиэ Ньурба Василий Федорович Баһылайап диэн. Кини буоллаҕына Үөдэй, эмиэ эмиэ Ньурба Үөдэйэ. Хаҥалас. Хаҥалас аһа. Ити ийэбитин ситигүл көрдөрүөххэ. Мин көрдөхпүнэ олох нуучча курдук. Нуучча, олох нуучча. Ону хахалы киһи барта кинини кытта нуучалыы кэпсэтэ кини нуучалыы куһаҕаннык билэр этэ. Ол онно хатаахалы наһаа чөйдө хаҥарар этэ. Дьотон Минньигэс кини баҕайытык. хайдыйник нууччалыы дьүһүннээх буолан хааллай кини. Тоҕо диэтэххэ тоҕо диэтэххэ кини аҕата мин эһэм буоллаҕа дии. Бу Габышев Гаврил бу буоллаҕына кини аҕата грузин этэ. Дьиҥнээх грузин. Отто буоллаҕына кини бастакы ойоҕо туох хаханы ылбыта иккис ойоҕо буоллаҕына бу маамам иккис кэргэниттэн кыыһа буолла. Ол маамата кэргэнэ иккис кэргэнэ нууча этэ, Өлүөхмэ. Ол иһин буоллаҕына олох нууча күп-күөх харахтаах, кып-кырасыабай, биһигини олох тиийбэппит маамабытыгар. Ото чона эйиэхэ нуучча да баар эбит, уонна грузин да хаана баар эбит. Грузин хаана эмиэ баара. Габидзе диэн баар. Габидзе диэн. Габидзалар диэн этэ. Ону буоллаа ити. Ото үһүйээннэн ити Василий Егорович үчүгэй билэрэ буолуо, хасыар киһи. Туора үс бырааттыылар кэлбиттэрэ дииллэр. Биирдэрэ халар. Ону это возможно эти Ася Габышева, эти музей директора, Лира Габышева диэн ити скрипачка, ити бары дьиҥэр мин аймахтарым быһыла. Бу аҕабынан ыллахха, ону ити тоҕо эрэ улахан ийэбинэн аха. Ону буллаҕына биһи тоҕо эрэ хайдар маны аймахтаспаппыт ти. Аты итинник туохтан хааллаҕа дии. Оттон Киһи тэйсэн хаалар буолла. Билигин даҕаны оттон этэргэ дылы хойутаан даҕаны киһи билсиэн сөбө буолар. Буолар буолан бары биир эйгэҕэ сылдьар дьоммут, культура эйгэтигэр дьоннор Дьиҥэр оннук аа. билсиэххитин сөп буоллаҕа. Василий Егорович инне тугу этиэҥ этэй кэнник төрүттэригэр? Туох уопсанан Николай Габышев хуруйааччы Александр Алексеевич Габышев ити Саха театральный искусствотыр. биир улахан эмиэ улуу иһи хааларбыт театральный деятель. Ити барыта бу Изабелла Васильевна аймахтара. Онтон биир саамай улахана диэн бу ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт чахчы улахан государственный да общественный да деятеллэр бааллар. Первый председатель в ЦИК Якутии. Александр Гаврилович Габышев. Оны ити ытан кэбиспиттэрэ Магадаҥҥа. Аны туран булана бииргэ төрөөбүт быраата Петр Габышев. Петр Габышев булана туохха Алдан Золото главный Алдан золотоҕа булана главный технологынан үлээбики. Сахалартан бастакынан үрдээх ити чахчы даҕаны отутус сыллардаахха бу улаханнык Саха Республикатыгар үлэ бөҕөнү үлэлээбит дьоннор. Иккиэн аҕаларын аҕаларын аата буолла Лөкөй диэн. Мин эһэм бу эһэм буоллаҕына хосаата Лөкөй диэн. Ону биирдэ бастаан миигин көрөн бараннар били аймахтарбыт кэлэ сылдьыбыттара. Үһээ Бүлүүттэн духантан дуону ман миигин көрөн байтэллэр кый быйын Лөкөй иэнэҕин дуо? Бачча кыра. Били кыра диэн сэнээбиттэрэ. Бары буола бары очохо улахан төлөккөй дьонно хаабыаптар. Бу эһэбин мин кыра дьаһыдьан өйдүүбүн ээ. Ааҥҥа була маннык төҥкөйөн Ыраахтан төҥкөйөн киирэр. Киирбэт. Обычно маннык кыайан баппат. Маннык гынан баран киирэр этэ. Оннук улахан оҕонньор этэ. Ол иһин ол Туох да кып-кырасыабай муус маҕан күп-күөх харахтаах. Ону аалла биһикки эдьиийбинээн оккоһон битиритэбит. Мин өсөһүм диэн туох үрдээх. Миин була ньоҕой була уонна страшно ньоҕой. Ону була этэр Изаен муоста харбаара мин иһит сууйам дии. Ону ол муоста харбаамаары дьиэ кэннигэр баран турабын. Ону була аалла иитин сууйан, дьиэтин хомуйан баран миин дьэ Экиритэр. Эккирэтэр. Кырбаары. Туохха швабранан биирдэ оккута швабрата оттотунан тустан хаалбыт. Ити бар. Ону булан Лөкөй оҕонньор көрөн олорор буола. Эһэбит оҕонньор это о ити ити улахан кыыс кыра кыыһы өлөрөрө буолар. Тиэн хаан биһи бу артыыс игин буолар. Аны буолла мен эдьиийим барахсан буоллаана бар хуох киһим отта биһи кэйээннэрэ хаалбыппыт. Дьиҥэр биэс бииргэ төрөөбүт этибит кып-кыраһыабай үс кыыс өлөн хаалбыттар, маҕан, көп-көп харахтаах кыргыттар. Икки хара, икки куһаҕан хаалбыппыт. Ону була инде дииллэрэ. Бары кыргыттар эбиккит. Бары биэс бэһиэн кыыс этибит. Ону була дьоммут эрэйдээхтэр наһаа эмиэ бэриниилээх дьоннор үлэҕэ. Хассыада биһитини хатаан баран киэһэ биирдэ кэлэллэр. Ону дьэ иикпитигэр саахпытыгар бу куһай дебит онно. Күнү быһа бээбит диэбит. Хатанан олорор буллахпыт дии. Онон буолана бу Алла Васильевна диэн мин эдьиийим. Эдьиийин туох идэлээҕий? Брас терапевт. Эй, сеп, аха. Дьэ, оттон дьэ Изабелла Васильевна эн хаһан дьэ бигэтик ханааланнын дьэ артыыс буолар эбиппин дии. Мин утта туох буолла? Наһаа мэник баҕайы этим. Страшно мэник этим. Наар буола туохтыыр этим уонна. До того мен игилээммин быһылаах уол уол буола сатыыр этим. Уонна хайаан да икки подругалардаахпын онтуйдарын кууһан бараммын дьэ хаамыталыыбын. Улуустастым. О хаамаларым таххына биирдэ арай уолаттар тураллар, табахта тураллар. Эй, ноҕо, кэл эрэ диэтилэр миигин. Мин буола аҕам маннык били охотничий маны хаппыкытын резиновай. Ону үөһэ көтөхтүм. Оччо били уол курдук буоллаам дии. Оны аҕам туоҕын силээпэтин кепкатын дулама кэтэн барам онду хаамтылыр этим. Ону кэлэр мына диэтилэр. Ой, на ынырыкты куттаммытым онно. Ана кыргыттар куот, куот диye. Onu куоттаам диye. Ол сүрөмми эккиреппиттере, сиппэтэхтэрэ. Хүүрүк Онну көрүдүөс элбэх этэ. Онон буоллаҕына мин киинэнин аһа көрөр этим. Онно буоллаҕына били оччотооҕу буоллаҕына саабыс эти билин эти ким этэй Санта Барбара ол инна ханнык киинэ этэй били Рабыня Изаура им была дебта ди. Чоннуктун курдук аргентинская актриса бар этэ. Нур кырабысса кипкен харахта улыбка не улыбка туптуонкай такая. Наһаа чудыллыыр, оны үҥкүлүүр Лолита Торрес диэн быһыылаах. Наһаа чудыллыыр дьэ мелодрама бөҕөнү оонньуур этэ. Ону көрө-көрө Адам сырар этин аттыччыгэ ой артыска буолбут киһи диэн. Онтон, видимо, переключилась Людмила Гурченкоҕа. Ага, аны Гурченконы кумир оҥостон кэбиспитим уонна девушка с гитарой диэн киинэлээх дии. Ону түктэми була аддьаммыт ханнары дьиэм кырыысатын мандолина булан бараммын дьэ ол бииргэ ити бииргэ оло үөскээбит маннык ыаллыы олорор этибит Козловтар диэн ыаллар нууччалар буолла. Ону ол эрэйдээҕи кэлин Галяны. Галяны сорун сордуур этим. Устуулга олордон кэбиһэбин уонна чэ көр билигин. Оччотооҕуттан уже сериалы аҕалаабыт эбиппин. Бүгүн бастакы серията, хасын икки серията, үһүс үһүс серията. Оны хайаан да кэлээр диибин. Күнү бириде туох мин була кэлиэм уоҕа этэ. Күн аайы кэлэн олордо. Хорообу тиийэн да баран бары. А мин буоллааны дьон лиза Кини артистыгы. Ыллыыбын да, үҥкүлүүбүн да, иң арас бары буолабын олох. Онтон хаҕаламмыта быһыылаах. Уонна буоллаана мин маабын кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийэ буолла. Эдьиийин уола Габышев Александр Алексеевич диэн уруккута Ньурба театр директора, онтон Саха театрын директора. Ол буоллаҕына туохтуур этэ. Туох артыыс бөҕө аҕалан биһи үккэн кэбиэр этэ. Биһи ийэлээх аҕабыт наһаа туохтар ыадьытымсах дьон наһаа оны астара наһаа обильно наһаа чөйдүгэ мама астыыр бааһынай буолла. Ийэна асчыта диэн ынырык ас бөҕө быһыла ол иһин кэлэн таа ол кырата эгэрим түөт. Элбэҕэ биэс артыга аҕалан түөрэн кэбиэр этэ. Бүттэ. Бээтэ балаатын ыалга баран хаалар этэ. Ону биһи принимайдык буоллахпыт. Оччолорго ол аҕа көлүөнэ артыыстаргын оччоонно көрдөҕүн булуя. Холобур театрын оччотооҕу артыыстар кэлэн. Ол били кыраһаабысса ити кэпсиир Лыткиналары кэпсиир. Оны кими кимтен наһаа Марина Попова. Марина. Грубай баҕай. Адай дире мине. Так инди. Оны нар бола туара мана хай ханар туара штукалах этэ. Туара били ингалятор диэбит курдук хаттын. Оҕуруттан Мин аан бастан көрөр. Күмэн хайаханар. Диибин. Она Лыткина была платьетна газовый платьетны янка берет. Оннум сыыран. Ой, оннум сыыран бөө кереме Көрбөттөрдө. Көрөтөҥ тутан материал Вот Изабелла Васильевна оҕо сааһын олох этэргэ Отон дьоллоох оҕо саас саастаҕа дии. Бу төрөппүттэргэр аймахтарын аны бары этэргэ дылы сүрдээх үчүгэй утумнаах киһи эбиккин, сүрдээх үчүгэй дьонтон силистээх мутуктаах киһи эбиккин. Аны олох оҕо эрдэххиттэн дьэ артыыстаргын кытта билсэн алтыһан барбыт эбиккин. Хепта. Бу онтон дьэ Щепкиҥҥэ туттарыстыбыт. Сэп дьэрэ. Онно дьэ үөрэххэ киирэн бараҥын дьэ олоҕун аргыһын, сүрэҕин аҥарын Анатолийдыын билсистэххэ буолуо да. Дьэрэ уһи туһунан инде киириэххэ энергия бу манна однокурсниктар олороллор. Аты мин аан бастаан кинини өтө кэпсээтэхпинэ кэпсиибин да. Кэпсээ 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 Мин кинини аан бастаан арай туохтун билэ бардым. Хаһан били Москва көтөрбүтүн игин. Аны бу арай кэлбитим биитте хоһуох. Кыһалха биитте кыз суох. Арай көртүм биир уол турар. Ынырык кыбыһынным буолта. Ёлки диибин. Отон маны киирдим киирэн баран өйдүүбүн былыргы били Аржакова турар миссис Биир этээстээх уһун бадьыйа. Онно уһун бай көрүдүөрүнэн бардым, онно саһан хааллым. Бу кинини кытта көсөөмөрөп. Хаан барарый дианыбын. Онтун турар турар били. Оказывается, били улаан дыя көтүөхтээх эбит, онно докумуоннулары турар эбит. Биһин дибитинэ били барар. Аны буоллаҕына, онтон такайыахпын өр баа туруом да онно. Таҕыстым уонна төптөрү кэлэн бараммын кинигэ кэпсэттим. Аны этэр, а мин эһиги хаһан эрэ көтө өйүн көтөт хаһан мин буоллаҕына бүгүн улаан дыаҕа көтөбүн диэтэ. Мин онно институт культуры үөрэнэбин, он докумуоммун иин ылыахтаахпын иин диэт. Аю чэ диэн атынан. Онтон ол курдук аан бастакы көссүүбүт ол. Себебі Анатолий Павлович чоно ол Щепкинге тута синне чоно ол улан үдэҕэ Улан да. Үөрэнэ сылдьыбыта. Икки жыл үөрэммитим. Икки жыл үөрэммитим, оны ти туохтарым, аҕа табаарыстарым, Архиве Петр Петрович, ким Максимов Николай Иванович, Тихонов Дмитрий Дмитриевич ол туохтааннар үйэ хайа тутаннар. Мен олох бу бу биһиги идэбититтэн улаатан эйгэ аһыллар быһылааххын диэннэр. Олох хайаан да бар диэннэр ол туохха Щепкиҥҥэ. Оччо ол үөрэхин бүтэрдин дуу билэрбэккэ? Иккис курс бүтэ, иккис курс бүтэрбит. Ааха. Щепкиҥҥэ чай уларыттаҕын дии. Щепкиҥ барбытым ээ. Чабаттан Изабелла Васильевна Блина оҕо сааһын туһунан кэпсээтэ. Эн кыратык эми үрдүтэн ааса оҕо сааһын иэнэттэ Кэбээйигэ астаҕа. Эй. Тыы оҕото буоллаа. Тыы оҕото Оннук маннык туга уо биһи сэттэ бииргэ төрөөбүттэрбит. Онно тыаҕа туох эһэ бөрө дойдута буоллаҕа дии. Икки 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 улуустуга границата. Туох элиай? Туох туох буоллаан. Ол быытынан ол эйгэтинэн тон син олордон үөрэннэм. Только наһаа мэник быһылаах этим. Ону я нулевой класс диэн баар этэ. Онно нулевой класска ылымаары гыммыттар этэ. Туох ону туох диэн все образно эппиттэр этэ туох диэн. Бу Ньукулаайабы ити балыгы үчэҕэ үөлэллэр буатта. Ол биллэхтэринэ эмис собо бүтэр туох балык халтырыйа түһэ аалар буолла. Ону бу үчэҕэ үчэҕэ умньаммат киһи буолла. Онон арыы биир сыл тототон былыахпыт диэбиттэр. Наһаа мэнигим мэнигим бэрт буолбут. Аттан дьол нэһилиэнньэ саата бары альбертуохтар быһыылаах. Уопсай мунньахтаабыттар да хатече ылыахха диэбиттэр. Ылбыттар. Только ол миэхэ эй туохтарым хобус соҕотох буолар этим. Биэс кыыс баар этэ. Ол барахат турантан олору кытта бииргэ үөрэммитим. Билигин бар бааллар. Ону наһаалыыр быһыылаах этим. Биирдэ тугу эрэ өйдүүбүн. Күһүн туох диэн буолааччы туох эрэ диэн поход оҥорооччулар дии. Күһүнү көрсө. Күһүнү көрсө диэн дуу, үрүҥ көмүс туох диэн, күһүн диэн дуу, кыһыл көмүс күһүн диэн. Онно барардахпына, ону өйдөөн хаалбыппын. Ону тиэрэ баттаан бараннар ыстаамын тобус тормуох симмиттэр. Кыргыттар. Кыргыттар. Сордуру сордур быһыылаах. Баттахтарын тардар хайыын. Ону иэстэһэллэр диэн. Наһаа мэник, наһаа мэник быһыылаах. Наһаа мэник быһыылаах. Эһи саҕана туора драм кружок индиэн баары дускула. Ээ, онно самодеятельность наһаа сайдыбыт быһыылаача. Туох даҕаны бөһүөлэк айар, ол биһин баҕадьа бөһүөлэк буол, кыра буол. Киһи барта сыана оонньууллар этэ. Киһи батар тыстыыр этэ. Онно алта аһаслаах бар. Ини биигэ онно кыра курдук киллэрэ иһиллибиттэр. Ону өйдүүбүн. Ол гынан кэнники Наар дьону үтүктэрбин наһаа сөбүлүүр этим. Наһаа сөбүлүүр дьону. Уонна ону түгүннэххинэ дьоннор үөрдэхтэрэ көттөхтөрүнэ өссө тэбэнэ-тэбэнэ барар этим. Уонна араадьыйа бастаан кэлбит ол араадьыйаҕа Гаврил Гаврильевич куөлэһэ эбит кэннэ өйдөөтөхпүнэ олоҥхону наһаа дьөндүр толорор этэ. Ону ол толорсон дьэ бигэ түсүһэр буолар этим. Билигин туох да хаалбата онтон, конечно. Уонна ол дьоннор үтүктэрбин наһаа сөбүлүүр этим. Ол иһин ньиэм миигин Коколуун диэн ааттыыр этэ. Онтум клоун диир эбит. Онно тыа тыа киһитэ эрэйдээх билбэ ол коколун коколун диир. Коколун диир этэ. Онтон ол дьонно сир кэпсэтэр буоллахтара. Дьоҕоло бил оҕону бу улаатта туох буолуой диэн. Ону ону миэхэ иккини эппиттэр быһыылаах этэ. Бу улааттаҕына биитэр булчут буолуо, биитэр артыыс буолуо. Бултургун наһаа сөбүлүүр. Бултургун наһаа сөбүлүүр. Тыа оҕото барта оннук буолла. Ото билигин даҕаны ол булка тапталын химби баара буолла. Эй, бар баа буолла. Бу оҕолорбутун кытта бииргэ сылдьабыт, кэлэ бара сылдьабыт. Ол Дьэрэ баһаалыста дьэрэ Щепкиннар биһиги дьоммут эдэр хаастарын ханаан ааһыахха эрэ. Домну Васильевна баһаалыста. Толя дьэ бите 69 сыллаахха үөрэх туттарсан бара киирэрбитигэр кыдьык Толя били Бурятияҕа үөрэммит, алдьархай Быкова диэн дэриэбинэҕэ олордубуттар биһигини. 4-5 километр Москваттан. Ону Москваттан ыраах баҕайы чаас курдук үөрэнэр битэр балтараа чаас айаннаан кэлэр этим. Онно буоллаана Анатолий Павлович Толялаах элбэйти Мишалыын иҥин бары биир ыалга Хетте ол. Мишелях туспа. Тула тыйта. Степан Сипсев, Борнухов, Баска. Туля мен ехе барды. Бүөккэ, Куприян. Куприян мен. Куприян. Ити биир ылбыт, а? Холгуостаахтар диэн. Онтон туран дворяннар диэннэр бааллар. Дворяннар туһу. Дворяннар диэннэр буоллар онно Андрей Савич, Ефим, Ефим, Андрей Бүөккэ. Андрея Бүөккэ. Оны ким барды? Бүттэ. Бүттэ. Онтон Старшайдан Толя бар еді. Старшайдайга Толя, Котоһоп, Александров, Федоров Афоня Федоров, Борисов Боря. Борисов Боря. Боря Борисов. Оны жараһын. Онтон туран оруобуна оттобутугар кыргыттар. Аҕыс кыыс Онтон биһиги субботаҕа дөрөбүлгэ ду кинилэр косто ол аата улахан уолаттар хосторугар киирэр эбиппит. Дьэ дискотекаҕа киирэбит барыга. Киэсэ хоту Туохпутун мааны таҥаспытын иҥин үтүү киэргэнэммит таансыбы киирэбит. Хуор да буолар уонна үҥкүү буолар. Онно дьэ киирэбит антиакка онно буоллаана арай туалет буоллаҕына оронун үрдүгэр наһаа үчүгэй Балерина кырасыабай балерина хаартыската турар сөп. Онно Толя буоллаҕына биһини кытар биһини олох көрбөт. Кими да хайа да кыһы көрбөт. Хыттыгын кууһан баран Наһаа санаарҕаабыт сири адьахай улахан кырактаах, адьахай кырасыабай. Уонна буоллаҕына ол санаарҕаабыт баайы тугунан ол хаартысканы көрөн сытар. Балерина кымны позала. Онон буоллаҕына хайда эрэ кини биһини олох көрбөт. Арай туран Иза буоллаҕына туох оччолорго Иза ынырык талиялаах оҕолор. Просто он тукайан ырык курдаах, уонна манан саҕалаах, оннугу отчакка үчүгэй прическалаах биһи олох Гурченко кубира мостубут киһи буолан Артистка отчоттон хэп. Биһи болла оло деревнилер же ханнары биир суһуох уонна ханнары баанчык иҥинче мукутаан киэргэммиппитчэ. Изи боллаана олох ырыатын күүтэн ырык элбэх. Баһаам олох ынырык чаҕылхай. Онтон же Иза ол күһүн боллаана кинилэр туохха бардылар. Ольга Григорьевалыын Ригаҕа землячествоҕа күһүн баран хааллылар. Ону хойутаан кэллилэр үөрэхтэригэр. Ону күүстээх дьүүллээһин буолла биһи студияҕа хэптиэ хойутаабыттар. Ытаппыккыт дии. Аҕыйах хонук хойутаабыттар быһылаах оччолорго көтүтэр иҥин диэн наһаа ыарахан. Дьоннон ырык бары мустаммыт дьүүллээтибит. Хаамай күүстээх дьүүллээччи Толя буолла. Сивцев Степан Онно Сивцев Степанныын просто ытаата аҕай. Ол кэнниттэн өр-өтөр буолбата Иза вообще кыайан өйдөбөккө да хаалла быһыылаах Толяҕа хайда эргэ таххахаабыт. Главное олор. Аан бастакы биһиги студияҕа кинилэр ыал буоллулар. Онтон буллаҕына биһи студия өлгөм туохтаах тапталлаах студия. Биэс ыал биир студияҕа баһан батта. Софья Иннокентьевна, эбиэтиэн барар быһалаах инне. Этэлбит элбэх баҕа буолла дии. Дьэ үөрэххэ киирэн бара, мана Дьокуускайга тур баҕа ааһан баран дьэ үөрэххэ киирдибит. Оо, дьолломмуппутун. Ону тоҕо эрэ биһи Изалыын доҕордо подругалы буола түстүбүт. Иккиэн эдэр баҕайыбыт. Уонна манна диэтэххэ бу Иза нуучча школатын бүтэрэн баран бу сахалыы тыллаах саха театрыгар буолаары үөрэххэ киирдээ дии. Ол иһин нууччалыы баҕайы тыбыырбыт арый-чарый оччолорго Ньурба Ньурбан даҕаны бөһүөлэк иҥиэр ааттаах буолара. Куорат курдук сир буоллаа дии. Ол иһин да буолуо уонна мин бэйэм бу эмиэ бэйэм эйгэм арый куоракка арый чугас бу Мэҥэ Хаҥалас Майата буолан Дьэ, олох нууччалыы хахалыы тыбыыра сылдьар эбит. Онон дьэ иккиэн дьэ сиэттиһэн бараммыт үөрэххэ киирбит дьолломмуппутун, биһиэхэ дьоллоох кыргыттар уохтар, дьэ проспект устун дьэ куорат устун хаамабы, хаама сылдьабыт күүлэйдиибит. Парка диэки барабыт, төттөрү кэлэбит. Ити Ленин сатын оо төһөлөөх элбэхтик кырдьаахтаабыппыт буолуйбут да хаамай дьоллоох. Дьэ оннук дьэ үөрэххэ киирдибит. Ханна эмэ дьэ бииргэ сылдьабыт, ханна эмэ бииргэ аһыыбыт, рядом наар сылдьабыт. Онтон дьэ ону ырыттыбыт, ырдыбыт, подруга буолан хааллыбыт. Онтон арай дьэ кыыһым биир биир ханнык эрэ бырааһынньыка училищеҕа Толя Толя дьэ обургу тиийэн кэлэн үҥкүүгэ ыҥырда. Изабын. Ону испэр наһаа кыһырдым, испэр санаабар, о Изабын илдьэ баран хаалла, подругум илдьэ баран хаалла диэн да. Бүттэ. Онтон да дьоммут уже биир буолан хааллылар. Дьүөгэтэ хааллы. Дьүөгэтэ хаалан хааллылар. Буоланнар онно кинилэр били биһини кытта олорботтор. Туспа дьиэ туспа квартира куортамнаан олороллор. Уже ыал буоллахтара дии. Улуса хомуйан. Инньэ гынан анаан Толя буоллаҕына дворниктыыр, ыал аҕатын быһыытынан дьон дьон дьэ иитээр, уже отору оломмуттар хаҥин буллаа. Оччоҕуна Москваҕа иһи куортамнаан олорбуккут. Куортамнаан олорор. Мен дворниктаабыт. Кин дворниктыыр оччоҕо босхо биэрэллэр. Наһаа Садовай кольцо сүүрбэ дьиэҕэ биһи олорбуппут. Көһүрбэтэ көстүү көспүппүт. Наар был били аварийнай сууллаары турар дьиэҕэ им биэрэллэр. Подвалга. Подвалга. Биири биири туохтаах киллэриэххэ сөп. Ити бүтэрэн кэлээппитин кытта манна улахан ыһыах буолбута. 74 сыллаахха онно ГИТИһи 36 сыллаахха бүтэрбит биһиги аҕа көлүөнэлэрбит ити Маар, Матруна Селесовтар, Афанасий Прокопьевич, ону Ходулов эмиэ киирэр буоллаҕа дии. Ону биэрэммэттэр гынан баран. Олор биһиэхэ туох кыһыл былааҕы знамя туттарбыттара ГИТИС киэнин. Оказывается, 36 сыллаах киэни үөрэнэн кэлэллэригэр саамай күүстээх, саамай хаачыстыбалаах үөрэхтээх устудия буолан ол знамяны илдьэ кэлбиттэр этэ. Ол знамяны туран буоллаҕына биһиги бу 74 сыллаахтар туран буола бу 2 тыһыынча бу оҕолор бу 2 тыһыынча олороллор эбит. Олорго эмиэ ыһыахха туттарбыт. Оннук батта. Музейга бар. Ол курдук холобур бу билигин бу киммит Русланы биһиэхэ главный режиссер быйыл туран булуну Өлүөскэ Өркөн уонна бу Дима Шадрин Шандор быйыл директор буоллулар дима. Сыллаахха үөрэхтэрин кэллэхтэрэ дии. Оччолорго буолана кинилэр иннинээҕи студия. 66 сыллаах. Ньурба Ньурба театрын олохтообут дьоннор. Сименнээх Зоялаах, Машалаах. Зоя Баганановалаах. Онтон буллана бу оҕолор хэттон сылаах кэллилэр. Дьэ, чахчы бу саха сиригэр Дьокуускай куоракка туохтан аһалахан событие этэ. Оччолорго. Оччолорго кырыһыбайдара дэддирэ талааннаахтара дэбэрдибэт. Боросталах уолаттар харахтара лаахтаах көп кыламнас гынамы бары эргэ тахсан хаалбыт. Кыргыттар. Кыргыттар да. Инньээнэ хомойбут. Инньээнэ хомойбут. Аны уолаттар балык силер эмиэ ойохтоохтор. Я бу Анатолий Павловичка ымсыырбыт кыыс элбэх эт ала. Бэйэм точно билэбин. Мин оччолорго эмиэ университеты бүтэрэн хаһдым. Хэттэн түө сыллаахха. Ол онно тен оруобуна бары биир көлүөнэ дьон буоллахпыт. Бу чахчы ол хэттэн түө сыллаах золотая карета. Оны Гибель надежды. Гибель надежды. Киһи олох хакканы түөр хадыр интэриэһинэй бөҕө үчүгэй бөҕө спектакльлere қалбыттара. Ол дипломный спектакльлер этэ. Ол чахчы бу Водевиль баар этэ. Водевиль баар этэ. Простушки воспитанные. Бу манта бу манна чахчы даҕаны саха театральный искусствоты Ньурбаларга даҕаны бу саха театрданы үрдээх үчүгэй салгын, үрдээх үчүгэй сүүрээн кэлбит. Чахчы улахан событие этэ. Ити хэттөн сыллар. Оттон итиннэ бу Баһылайы кытта биһиги 75 сыллаахха билсибиппит уонна күн бүгүнүгэр да бу бииргэ өһүллэбит. Поликлиникаҕа очеракка олороннор билсибиттэр. Айылҕа киһин маннык холботтур эбит. Ити сибилин юбилейный это ким диэн юбилейный бата били Тихоокеанский банк диэн. Проспект который. Проспект который. Ол онно Поликлиника бар. Мастия бар. Ама туран айыңы тук истинилли Толя онно хүлээгэ дьибит этэ. Мин буланы милициялар кытта охсуһаммыт. Онно кырбанан ол балая көрдүлэр. Балая көрдүлэр. Трагическая баты бисимит. Трагическая баты. Хаддаханы ханы онно бисен турабыт эпти. Антон тугун ахпыта онно уһуосаттара уһуну киэҥэ бөҕө. Иккили үстүүҥүн час олорор. Ороста ону туран олорон тугун ахпыты мен булантан оччолого кым хаһа көллү дьыбыт. Корреспондентмын. Туалены көрөн билебин, туале миин хантан биле хуак буллай. Аны кэпсэттибит, оро бу манна майгынны тирии куркалаах этэ. Модной бөҕө Кылгас. Кылгас. Ол онно билсэн дьонто кэпсэтэн булан дьэ самай тугу диэн претензия диэн современный драматургия суох дьэ эһиги үлэлиэххитин наада тохтуоххутун наада диэн онтон ол хэттуон биэс сыллаахтан ыла Оччолортон диэн. Түддүн сыл буолбут уже. Лайфтары. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ис сүрэхтэн биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Николаевтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар. Изабелла Васильевна, тиэрэ, баһаалыста болҕомтобут экраҥҥа. Билигин эн оруолларгыттан быһа тардан көрүөхпүт. Баһаалыста. Олар оннук эбитэ. Москванан, Кытайынан им барнар. Кстати, Туваға вообще кэргэн олорбутум. Туваға да. Туваға. Оччарааққа. А, ну тиэммин олорот. Гама есть киирэммин. Это есть киирэммин. Есть киилэр биттэрэ. Үйэм тухары эн кулутум буолуҥ. Эн бу мин балабат быһыым иһин миигин хайдах баҕараргын кэһэт, өлөр, сордоо, кырба. Ол эрэн мин эйигин син биир таптыыр. Оны сөбүлээбитэ. Онтон Мен балаҕан цыганарга иитиллибит. Цыганар баран. Мин ийэм курдук түөһэм бүтэликпин. Тугуна буҥартан бэк бэйэм бэккэ диэн билэбин. Ханна туох буолла? Буолта буолбата. Өскөтүн куламола харчы харчыны тардар барбытыттан бай. Эн oğlum. Барытын апчарай. Тылын чурапчы тартты. аҕыйах оруолу көрдөхпүт. Олус элбэх оруоллардааххын. Мин холобур эн толорбут бу олох дьэбэрэтэ Алампа спектаклигэр дьэ ити хотун ийэни оонньообуккун олох хайда эрэ билигин эйитэ атын киһини кыайан көрбөт курдукпун ол образка. Уопсайынан Изабелла Васильевна дьэрэ бу оруолларын туһунан кэпсии түсэрэ. Хаамай бэйэҕэр хөбүлүүр обраһын чугас обраһын кимий? Ханнык спектакльта? Бары чугастар. Бары чугастар диэн. Бары чугастар. Эдэр маны бу үчүгэй бу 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 үчүгэй бу образ үчүгэйдик онно оонньообутум диэн диэн эдэр этэ үлэ буолла. Үлэ. Отун холобур бэйэн ордук хайдах оруоллары тала билигин көрдөххүнэ уопсайынан эйиэнэ арыйдааны характерна диэн буолаллара буолаллара буолуо да холобур ордук нууччалыы таха яркай образтар буолуохтарын сөп. Ити чиччик да буоллун холобур. Аха, чиччик эмиэ сүрдээх чаҕылхай образ ити. Аха. Ну, туохха Классическай диэн. Классическай роллары уонна буоллаҕына трагика комедийнай роллары хадара сөбүлүүбүн быһалаах. Ол хадара ханаабар Эдэр үрэхпэр чугас дууһабар. Били ыныраа театрга сөүлэлиир ыттахпытына опера балета бииргэ үлэлээтэхпит тоҕуону сылларга Тарасов диэн нуучча театрын режиссера Женитьба Бальзаминова диэн туруорбута. Островская. Оны би Иза Васильевналыын Раиса уонна Анфиса диэн балыстыылар. Оны бола ол кэмҥэ Киров улицаҕа ти билигин Голливуд дииллэр батта. Онно соседтыыбыт, бииргэ олоробут. Мин үөһэ, кинилэр арыйаллара. Онно киирэн дьэ репетициялиибит. Ону үчүгэйдик отой хахалыы билэр киһибит Анатолий Павлович көмөлөһөр биһиэхэ. Тук отой репетиция. Онтон буоллаҕына Анатолий Павловичка көрдөрөбүт. Ону үчүгэй баҕатык режиссуралаан биэрэр маны маны сыыһа аҥараҕыт, маннык кыныахтаах, оннук кыныахтааххыт диэн. Онтон бутун хойукка диэри оонньообуппут ээ. Бат уонна кырдьык үчүгэй баҕайы маннык оруоллар таххыбыттара. Кырдьык Иза той наһаа үчүгэй комедийнай артыыска. Уопсайынан туох ити ити оруол диэн туох диэхэ наһаа эрэйдээх дьыала. Өскөтүн эн кэргэниҥ артыыска буоллаҕына кини оруолга тиистэҕинэ дьэ дьиэҕэ наһаа эрэйдээх. Дьиэ уотуннулла. Бір эдэх буолан хаалар. Ис сүрэхтэн арыллыы. Чэ, пожалуйста. Ити сыанаҕа көрдөххө барыта үчүгэй курдугунан баран элбэх ытаһыы, соҥоһуу, кыҥкыйдаһыы наһаа элбэх буолар хэптуба. Бииринэн туран буола кини били нуучча оскуолатыгар үөрэммит буолан все-таки туох буоллаҕа дии сахалыытыгар мөлтөх соҕус ону сахалыы куттуурга тулан буолан наһаа эрэйдээх буолар дьон охсуһуу суох буолан ытаһыы соҥуу наһаа элбэх буолар аны туран буоллаана дьэ бу манан туһунан мин туох этиэхпин баҕарабын диэн осунан артыыс өскөтүн бээтигэр били уобараһын хайда эрэ бээтигэр сөп түбэһиннэрбэтэҕэ туран буоллаҕына син биир тугу эрэ сөп түбэһиэхтээх буоллаҕа дии. Ону сөп түбэһиннэрбэтэҕэ буола туспа буолуон сөп. Ону били Станиславскай эппитин курдук бэйэтин иһэр киллэриэн наада курдук. Ону ол киллэрэргэ туран буоллаҕына элбэх элбэх эрэйдэнии наада быһыылаах сөп. Холобур бу Изаҕа ол наһаа туохтаах. Аҥардас бу оруолун холобур устарыгар биэстэ гын устар оруолун. Вот это мин оҕолорум олороллор ол туохтар университекка. Телефоҥҥа усталлар. Университекка. Билигин телефонтан телефоҥҥа. Хады киһи сөҕөр. Хайда бу артыыс уруулун телефонтан хайда туохсуйдун. Онтон да онтон бу кырдьык бэйэтэ сүрэҕинэн быырын эрэйдэнэн итини уста сыыһа буолан тутум төттөрү бара хаста биир биир оруол буолар буоллаҕына бу Изаҕа туран үс түөрт биэс тэтэрээт баар. Өссө хаста өҥнөөх ручканан суруйар. Уонна хаста ручканан суруйар. Онон холобур итинникке киһи киһи эрэйтэн эрэйдэннэххэ гиннэтэххэ кыратык онно бэйэҥ бу туоххун өйгүн санааҕын бэйэҥ ньиэрбэҕин онно кыратык трахани гыннаххына туора таххар буоллаҕа дии. Ол туох буоллаҕына премьерэ нер утуйбат. Дьайдаан бөҕө киһи куттана дьэ уу дьэ хайдары туора буоллара буолтум. Бөлүн бөлүн эми туйбата. Ол тиэккэ туран баран наһаа долгуйдум ду хайда. Ол ата тугуй диye. Ол ата биһиги үлэбит оннун үчүгэй буолуон сөп сөптө. Хаһан баара тээчи били биһиги туохта профессия этэллэр этэллэр этэ. Эһиги сыанаҕа киириигит автомат курдук буолуохта хас күн аайы саҥаты киириэхтээххит диэн, саҥаты көрүөхтээххит диэн. Онон кырдьык ити отон бу оскуола хабыдыала буоллаҕа дии. Онон холобур бу биһиэхэ буолар бу клиенткалаах баҕуан биэс сыллааҕылар, сөптөө ити бу оҕолорбут икки тыынча сыллааҕылар биһиги туран буолла бу сеттуон түөттөрбүт алтуон алталар өптөө итилэргэ туран буолла оскуола баар. Изабелла Васильевна киинэҕэ холонуулар туһунан эмиэ кырата кэпсэтиэх эрэ. Театры эргесе киинэҕэлэр киинэҕэ олорор бары Киинэҕэ миин режиссердэр сөбүлээбэттэр быһа. Дии санаабытын эттэххэ, билбаттар этиэн эттэхпин. Ол отун киинэбэкетим. Ол туохтаабаттым. Ол тухары Туохпун эрэ сөбүлээбэттим. Мин адьаккай оонньуом этэ диэхим. Тугу эрэ үлэлиэм этэ диэн Ол гын баран тоҕо миин ылбаттар. Эпте театрдары ылаллар. Ылаллар. Онно уһулла дэр буолар, манна уһулла дэр. Мин о, театрга мен почти оннук ээ. На самом деле да, мин билиити оһуба этэбин бүтэһик ити оонньообут ролларын барта кэлии режиссердар хепте. Олор олор эмиэ биэрэл. А так эми үлэтэ хыддем эт. Эти дьиибэ баҕай. Киинэҕэ уһулларыта дьиҥэр процеһин тириһини тоҕо булла. Тумбутуохпун эрэ хирэллэр быһыылаах. Наһаа модьу диэхпин, наһаа модьу буотах. Наһаа оннук туох диэтэхпинэ, наһаа кыдьаас диэтэхпинэ, наһаа оннук оннук түөһэ иликпин Ол оннугар Дьэ киһи судьбата диэн Ол оннугар холобур ханна даҕаны тыа иһигэр улууска тиийдэх оттон оҕолор кэскил ийэтэ диэн билэллэр Ото кэскилинэн эрэ баһыыба Дима Шадрин Рома Дорофеевка өркөҥҥө бу уолаттар барахсаттар миин ыҥыра тоҕо ыҥырбыттар эбитэ Ээ, дуомнаны ыҥыраары кыммыттар. Ону даҕаны туара буолбут быһыылаах. Онтон Ньукулаеваны боруобалыахха диэбиттэр быһыылаах уонна ол онно мин түбэспитим. Туох да үрдээх дьоллоохтук киирбитим онно уонна нааччыйдык оонньообутум. Онтон тугайын көрөөччү Нааччыйды Миша Борисовым оло просто кини көрдүм даҕаны уонна наһаа бэйэбэбитин олох полуслова өйдөһөр этибит. Оны миин курук миин дьээбэлиир этэ. Мин былына күлүүбүн баатты. Иза амплуата олох олория сылдьар. Кыра оҕолоро оонньуур этэ. Бу суорун амаллааҥҥа ти кыргыттар оруола үчүгэй дэтэ. Уонна ти вампировка мэ оонньуу сылдьыбыта. Уонна героиня да этэ. Героиня. Диэн эмиэ бу улахан ээ. Уонна нууччалыы классикаҕа үксүн бу кини арый дьыбааһынай диэн нууччалыы классикаларга табыстаан оонньуу. Онто кэлин кэлин эрэ кэлин эрэ дьэ хаха классикатыгар киирбитэ. И то это Андрей Савич биэрбитэ. Это Агафья Тихоновна ону даҕаны эмиэ кастинг ааспытын быһыылаах. Бастаан Хураҕа Степанова Натааһаҕа биэрбиттэр үһү. Ити ролу. Онтон Натааһа ыарахан буолан хаалбыт. Иккис ким этэ? Типа Мин үһүс этим. Онтон өссө Маша Николаева. Онтон этэр ити олох дьэбэр этэ. Алампа Хопроновка дьэ дьиннээх хахалыы хотун дьахтары оонньоҕуттан оо дьэ киһибит олох чынхатын буола түспүтэ. Ол оруолу ол спектакль Ефим Дьэгим турубу. Ефима турубу. Ол таба көрөн. Ол иннинэ Ефим Степановтын кинилэр партнердаһаллар этэ. Били уҥуохтарынан кыралар, оҕолоро оонньууллар, травеститтэр. Онтон дьэ бу мастерстволары үрдээн иһэр, сыл аайы үрдээн иһэр, артыыс быһыытынан хайдан иһэллэр. Дьэ, дьэ, ол классикаҕа кырдьык дьэ, Иза дьэ, дьэ, бу дьиннээх артыыска буоларын онно хайдара оһуоба ордук көстүбүтэ батта мин хаатахпын. Дьон толох оруоллара будук таххан бара турбуттара. Ханны баара оруолга бара турбуттара. Оксанан бу артыыс диэн. Артыыс бу эдэр оҕолорго артыыс диэн наһаа туох нучилы зависимай баай профессия. Наһаа зависимай профессия. Өскөтө иҥин режиссер таба көрбөт буоллаҕына, режиссер эйиэхэ оруол биэрбэт буоллаҕына, эн биэс сыл, уон сыл, сүүрбэ сыл оннук тапталлан бара туруохпут сөп. Онон дьэ кырдьык бу режиссердэр таба көрдөхтөрүнэ, бу артыыска барыан сөбүт диэн тугу эрэ биэрдэхтэринэ, онно олох олох туор бур диит эһэ тугу эһэ туох тыҥырахтаах көтөр маннык гынан быһытыахха наада кими да биэрбэк чугаһаргына Сөрүн олох кими да чугаһаппакка сөптөөх бар эйиэхэ туора сөптөөх эн бу. суоххар өйгөр санааҕар сүрэххэр барга сөптөөх оруол уон сылга биирдэ түбэһэ олох кимиэ да биэримиэххэ наада охсубахха наада онно олох күннэри күннэри Ити мин Агафья Тихоновна курдук. Николай Машин бот түттэн бот түттэн киирэ атаҕта оруол мен этэр. Иннекинен кыдьык киһи оннук буолар эбит. Оруол тугар охсубаха наада. Оруол тугар охсубаха наада. Хөпкө этэрэ. Сунтаарга ырыттыбыт, Ньурбаҕа ырыттыбыт. Бүлүүгэ. Онну билбиппит аан бастаан айан диэн тугун батта. Ону боллоҕуна бу Анатолий Павлович оччолоттон уже руководитель. Бу трамвайы кэпсэтэн, ол тракторы кэпсэтэн, ол моторканы кэпсэтэн барыбытын үчүгэй баҕайытык илдьэ сылдьыбыта. Дьон онно билбиппит биһи артыыс идэтэ төһө ыараханын. Ону бэйэтэ кытта били ким эмиэ сылдьыбыта дии. Круглова Тамара Тамара Васильевна. Тамара Васильевна, аккордеонистка. Я оны туран. Учиталбыт. А, дьэ билигин биһи ырыалаабаппыт бата. Толя, мен эпим. Үйөн таханду үйөттер этибит. Триолыр этибит. Искаллар тахар этибит. Таня Вера. Онтон туран, үкүлүбү цыганская. Ой, оны цыганская. Оны кыганнар. Куруп отуну тахайтаппында буор өрөкүйү олорор үкүлээппит. Манна эти саха театрыгар үкүлээн биш күн күлэн кэлбиппит эле. Анан даҕаны үҥкүүһүт быһыыта таһаата хуах. Анан да туохтаахпыт лекестен отрывоктаахпыт Чабычак Катерис оны лекес кене. Оны хоруоптаахпыт ол ол саҕана ол ол жыл туох этэ. Өрүс улах таһынан турар этэ. Оо өнүрүк бол бары тугунан суол хуа қалларан ол иһин бары үрүһүнэн илаллар. Оны сеттуан миэстэлээх трамвайга 2-3 очераттан турар болар. Биһи саҥата хоруоппутун сүгэн бар. Хайдах да киирэ кыаҥ уох. Ону ону дьон куттаналлар этэ. Саҥарба харга сирэллэр бигэ. Аргыа саҥата олох киирэ. А я вот, а я вот вспоминаю первый раз, когда увидела студию Изабеллы Васильевны, я как раз вспомнила, вот слушаю и вспоминаю тот спектакль, который я видела «Простушка и воспитанная». Я первый раз, оказывается, их вас там всех увидела. Совсем была школьница, и мы сидели на галерке высоко-высоко. И я помню одну фразу из этого спектакля, вот сейчас вспомнила. Э, Изабелла Васильевна там играла, я очень хорошо это помню. И, значит, да, воспитанную. Да? да. И там была такая фраза, я ее помню. А где вы это платье взяли? Сами шили или покупали? Была такая фраза. И э, платье и костюмы, я помню, были явно из подбора. Вот я там почувствовала это. Я сижу и думаю, вот моя мысль первая. Вот выучусь, приду и буду делать костюмы. шикарные костюмы для артистов. Так оно получилось. И я э, на самом деле же работала практически над всеми спектаклями, да, где Изабелла Васильевна работала. И вот меня всегда э, удивляет и очень импонирует отношение ее к костюму профессионала. Каждая деталь играет. Силуэт точный должен быть. На примерке как штык приходит без всяких капризов. Вот и там нету такой, понимаете, э, хотя вот э, на юбилее она прекрасно справилась, блистательно с ролью звезды, с ролью Примадонны. Одна проходка в красном платье чего стоит, вспомните, да? Шикарно было, просто шикарно было. А когда мы делали спектакль «Чичик», вот это уже западная классика, очень серьезная вещь. Я помню, как мы эти все без конца меняли рубашки. Там рукав такой, не такой, какой должен быть высоты горб, какая должны быть сапоги, как его сделать, чтобы и хромать, и чтобы не уставать. Такая серьезная работа. И вот я каждый раз думаю, что артисты и вообще все талантливые люди полны сюрпризов. Вот может что-то не идти, не идти, или как-то в судьбе что-то вдруг, ну, застой бывает творческий, да, и вдруг выдадут что-то такое, такой шикарный вдруг получается подарок для зрителей, сюрприз для самого артиста. Вот, например, это роль этого в Гофмане, Гофмане Чичика. Чичика. Прекрасная роль просто. Она показала себе из, э, допустим, актрисы, мне кажется, больше подходящей вот для бурлеска такого, вдруг превоплощается в такую трагедийную актрису высокого плана. Это замечательно. Поэтому я вот благодарна ей за такой профессионализм. Вот, вот мин идеяпын баҕарабын. Ити чиччикке сыһыннан, холобур, Изабелла Васильевна, холобур, дьахтар холобур бүрэ маннык чиччик обраһын ылынара интириэһин баалый. Дьахталар бары үчүгэй булуохтан, кырыһы булан көсүөхтэн бар. Эн була төттөрү дибаһаамы булан-булан талбыккын аха. Бары ми бастаан миин өссө хайдар үөҕэ былааннаах иин этэллэр этэ. Чугас дьонум даҕаны билэр дьонум. Ааты ааты булан булан оонньообуттар уолуҥ баар. Куттаматаҕын дээн ол оруолу Оруол баранан диир. Ону оны этэллэр хайдах имичкин түһэн биэрэр эбиккин баччыкырыһыба дьахтар буолан баран Ноксон киин оонньоотуҥ дииллэр. Вот оннук. Ону бу миэн абыр интрине баайт. Интрине диэн абытым. Олох тостуларыйар дьиҥнээх артыыс идэтэ диэттон. Оны те Лена Грим турурбута. Ону бу өссө Лена Грим этер ханна эрэ эмиэ көрөн били ити барта туоҕа. Режиссерин эмиэ биирдэ эмит таба көрдөҕүнэ хайыр быһылаах. Оо бу бу артыыскаҕа ду бу артыыска ду бу маны туруорбут киһи дии саныыр быһыылаах. Ону миигин туохха сон в летнюю ночь Луковцевтыын били биһимэн иктээбиппит. Кыра фея, мин фея ролун кини ангелочек буолбут. Иккиэн конечно, Кешам буола буда миитин эдэр буолла хэ. Мин буола все-таки хастаах буолла. Ол да буолла э хулиганкалык диэн аабытым. Просто кыһын кудук тутта хаптыы бөҕө буолан оонньообуппут. Ону буола таба көрөн туохтаабыт буола көрөр бу кини оонньуон хөпөбүт диэн арааталбыт буола. Аны бу Мен биире тааргына диэн вана. Ити Ниса Францияга барарытыбыт туха фестивальга барбыппыт дии. Онно кими король лир иннигэр туран боллаҕына мен бастаан итини тохтаабата улахан саҥарбатаҕым. Көстүүмнэри лиэххэйиҥ диэбит Лена Ивановна. Онон дер саайы сөбүлээн көстүүмнэр ылбыппыт туохтунун. Ким сабыс саҥа көстүүмнэр кыз да билиэ кэннэр. Ону ну французскай көрөөччү диэн бэйэ билэбин хан туох буоллаҕа дии. Ону жас ай кэпсэтэ бөҕө олороллор туох да наадый баттар жа кэпсэтэ олороллор туохтан ма арай туран дьэ онно биһиги туохтарбыт кыргыттарбыт биһиги туохтарбыт артыыстарбыт онно кэнниэр киирэр кыргыттар игиннэр уонна атыттар былаа буолар. Ону ким кыз да билиэ көстүүмнэр аастылар. Били дьэ туох баайда олох суманнык тиэрэ түһэн олорбут французтар бу сразу маннык гынныла өптө. Оны олохо сөхтүлэр. Оны сразу хайдар харахтара суохтан киирэн барда өптө. Биле уотунан киирэн барда. Оны биле аахан баран тохтоон тон колдьон бааспыттарын кеттен быыс аһылынна, король дии саҕаланна уонна спектакль көрөн киирэн бардылар. Сразу били атмосфера киирдилэр. Кини хайдар баҕар сэнииллэрэ була, ханныра сахалар, ханныра чукчалар, король лири оонньоон буола буола Шекспир оонньоон буола буола диэн. Ону кырдьык онно саныахтары сөп буол, сөп буолла дии. Онто Тбилисигэ хайдаатаҕа 16 сыллааха бастаан хаарыан компания илии барбытыгар аан бастаан көрөн биһи онно 17 билэрэ. Сүүрөбүт көтөбүт тугу таһабыт? Ребята, а где артисты? диэн. Это вот мы вот артисты вот. Да, диэн. Артиста бэйэбит сүүрэ көтөр бар тоҥоро буоллахпыт. Онтон туран дьэ уон иккиттэн спектакль буолла саҥарала хаава ты сегодня куда пойдешь? А, ко мне переходи трогать. Оны капста олар олар сөптө. Спектакль сала кимде надо бат. А что сегодня будем кушать диэби курду саҥаралар. Онтон 5-6 мүтө кэнниттэн тыыбыт туран буоллаҕына дьэ көтөр. Көттө. Махарашвили театр ровно кырдьаҕас театр бу курдук этэ. Оруобуна оруобуна үһүс үһүс эрээккэ кэлэр. Баах диир Тыыган олох уутан да көбүстэ. Аа, уон олох бут буолаалы уонна оннук спектакль көрдүлэр. Онтон спектакль кэнниттэн Бии куттанныбыт ээ. Сүүрэн таҕыстылар. Зал аҥара киһи күнүс көрдөрбүт. Уонна олох Ефимия Орлова быраҕаллар оны онно тиэн бараа. Потолокка те сыстан хаалар буолан куттана бигин. Онно быраҕаттаатылар да. Дип дип өбүүрү бе. Онтон онно зал аҥара да думну зал аҥара те. Онтон эттилер киһи дьон көлө дедит. У нас Тбилиси театральный город. Вечером будет полный зал. Киеволак кэллилэр. Спектакльтан фойеға таҕыстылар уонна олох быйыл биһиги бэйэбит спектакльбытын ханнык да госпремия биэрбэппит. Бу сахаларбыт, биһиги коллегаларбыт спектакльлэрин бүгүн биһиги государственный премия түһэрэбит диэтилэр. Уокка. Билэллэр эбит. Себеби доҕотто билигин эмиэ болҕомтобут баһаалыста экраҥҥа билигин биһиги Анатолий Павлович диэри оруолларыттан быһатардан көрүөҕүм. Ыы, Ермолаев. Мин бардым билэбин. Бартын билэбин Маайыс. Уоскуй. Ытаама. Мин бэйэбин билбэппин. Мин билим бэйэбин үчүгэйдик билбэппин. Асын өйүн хайдах буолуох буолуохпун ханна-ханна тиийиэхпит. Эмиэ бириэмэ таах. Маайыс. Эмиэ бириэмэ таах. Мин өссө бэйэбиттэн ыйытыахпын наада. Мин өссө бэйэбиттэн ыйытыахпын наада, Маайыс. Атахпын тоҕо, атахчыгын кэпсигин дуо? Атахпын даҕаны кэпсиэм, Айда буола кэлин бэйэмэккэ билэрин олоноро. Онно хата билэтахпына ким ким туох буолар күнэ. Хас буола тахсың, хайда хасата, хайда тахсатахпыты. Атахпын ылычаа кэпсиэм дуо? Дьоно Татьяна Гаврильевна туох диэн быһаарынна. Мин сирэйгэ бэрдэрбит мэник оҕо курдук төннө турабын дуу? Эбэтэр эн быыппастыбы санаан уоскуйан барсар буоллуҥ дуу? Илья Васильевич, мин эйим буруйдур туох да санаам суох этэ, бырастыы гын. Итинник таххан хаалла дии. Татыйаас сүөһүтүн кэтирии синчэ хаалыах буолла, онон Татыйаас туох да санаата ноото суох куоракка бассар буолла. Миниэхэ таҥара баарына мин куртахпын эрэ толорор туһунан толкуйа тойсуох. Я не думал об оленях. Ты поступил правильно, это не воровство. Какое же это воровство? Выместил зло и больше ничего. Ханиду, слушай, я понимаю тебя, но гибнуть в одиночку не удел богатыря. Анатолий Павлович дьэ ролларгыттан быһа тардан көрдүбүт. Дьэ үксэ ехаттан трагическай роллар бааллар ордук бассалар быһаахтуу. Мен самай сөбүлүүрүм комедия. Мен бэйэм комедия дилаада немеренде ол коколуун диэт бу. Хайдара комедия оонньуохпун баарар. Комедия киһи бара гына сөбүлэ хайдах. Олох. Отон ол трагедия драма буолайым мынны мынны гына. Комедия киһи тугу бара гына. Билин да киһи комедияны оонньуо сөбөт олох. Оһой буолла комедия диэн. Руслан кэпсэтиигэ кыттыс, Сибилинаҕа эттилэр диэттон дьэ артыыс олох дьылҕата режиссертан тутулуктаах диэн оттон анны диэн эттилэр. Онно эн сөбүлэһэҕин дуу? Онон билигин Руслан диэки бары чөбө Это бэйэм артыыс быһыытынан үлэлии дьыбытым. Это билигин да үлэлиибин, орол биэрдэхтэринэ гынан баран биэрбэттэр. Орол биэрдэхтэринэ диэ. Билигин ким биэриэм я орол биэрбэттэр. Бэйэм бэйэҕэ. Бэйэм бэйэбэр туруордахпын эрэ. Ото Николаевтар эн бииримди спектакльгар кытыннылар дуу? Кыттан бэйэ буолла. Бу кэнники Сыгый кырнаастыы. Сыгый кырнаастыы диэн спектакль Анатолий Павлович онну үдьүбүт оҕуруобуту королу. Онтон билигин Геннадий туран таайабынньур. Онтон Изабелла Васильевналыын буолла биһиги 2002 сыллаахы бу Щепкини бүтэрэн кэлэн бараммыт буоллаҕына бастакы улахан спектакльбытыгар ким Андрей Савич туруорбута ким Ромео Джульетта диэн биирдэ куоракка диэн спектакль туруорбута. Онно була бары онньообуппут почти ди. Үгүспүт онньообута. Онно була туох ол оруолга була бу ким кормилица оруолун онньообута Изабелла Васильевна. Ол онно жа алтыһан үлэлээбиппин маннык творческий дьиҥнээхтик манна алтыһан. Онно туох эмиэ интэриэһинэй туох улахан баа маннык классический спектакль таххыбыта. Онно буолла дьэ туох ити били комедийнай хыанаа киирэр ити. Ити Михаил Борисовтыын батыһыннара сылдьар онно онно дьэ көрүлээн аай биэрэр этибит ол хыанаа куруук. Ону Лена Ивановна үчүгэй баа көстүүмнэри оҥорбута. Ол ол көстүүмнэрэ барыт түнэ хайдар еще табыллыбыт баа спектакль таххыбыта. Онно ол Билигин да оттон репертуарга баар, ону хөргүтэн оҥоруохха сөптөөх буолла. Онтон буллаҕына бу иккис алтыһын буллаҕына били ким Георгий Юлианович Нестер диэн нуучча режиссера бу туохха ити Островскай на всякого мудреца довольно простоты диэн сатабыллаах саалаах диэн переводтаан бараммыт. Бу 2000 сыллаахха турбуппут. Оонньообуппут онтон булла бу хөргүтэммит буллаҕына билигин бу бу ааспыкка юбилейга оонньообуппут. Онно була ити Глумов диэн оруолу оонньообутум. Глумов диэн оруолу. Ол онно бу Изабелла Васильевна главный партнерым буолла. Ол быһыытынан оонньообуппут. Ону ол онтон Изабелла Васильевна үлэлии чэпчэки. Чэпчэки баҕайы элэккэй. Онно сразу өйдөһөбүт. Маннык туох сразу чувствуйдаһабыт да бэйэбитин. Онно онтугутун сөбүлээбитим элэккэ, чэпчэки уонна ааһан иһэн барытын оҥорон иһэбит буолла. Онтугута үчүгэй баа. Киниэхэ чэпчэки миэхэ ыарахан этэ. Чуут таппыыспытым. Махтал, махтал. Оттон Анатолий Павлович диэн биһиэхэ аҕабыт кэриэтэ саныыр киһи буолла. Биһи бу Щепкиҥҥэ бу үөрэнэ сыртахпына куруук биһиэхэ ас бөҕө этэ. Уонна буоллаҕына хас биирдии бэйэбитин олох маннык көрөр этэ. Хас биирдии бэйэбитин көрөн ол бастакы курстан төрдүс курска да маннык бүөбэйдээн бэйэбит хас биирдии маннык киһи быһыытынан улаатарбытыгар даҕаны бу театрга киирэн баран үлэлии сылдьан профессионально профессионально да маннык артыыс да быһыытынан режиссер да быһыытынан улаатар улаатарбытыгар сүрдээх улахан кылааттаах. Ол иһин биһиги киниэхэ сүрдээх улахан бу студиябыт 2 киллаах студиябыт ааттан махтанабыт Уон сэттэ хыламнаат түгэр. Бэйди Москва куоракка бу 25 оҕону барыбытын батыһыннара сылдьыбыта. Онно ханна батыахпытыттан көстүбэт була киһи боҕото ону кини улахан бо зонтик ылар биир зонтик ол зонтик ханна бара донно бара бара кыс оҕолор курдук Сөйдө курдук бу бебейдан күн бүгүҥҥэ бу хыджабыт Ол улахан мегаполиска хүдэрсэн кибиэхэ тиэркини Биз зонтик атын ки зонтиктен оқтар атын ки зонтиктен оқтардаха жааннук кинилер көрөөн хүппэтин гына Тантан киинэ кете ките бу Анатолий Павлович кытта онно бу Изабелла Васильевна үлли сүрдээх чэпчэки Изабелла Васильевна мааны сэһэппитиҥ бу били мин били ким ким талбат инден смел итилок сымыя били Кастини барбытыҥ дии. Барбытыҥ биһиде кимде хуббай долин бэбит ухуллубатах дьонно хуллуппут тите. Антак Анатолий Павловичтин тоҕо тибиһи киинлэрбитигэр оруоллаах тии булахаттан биир момент эрэ бар не тойохынан директорбытын наконец-то дьэ иэстэһэн туран ойнотор этибит Анатолий Павлович кытта бу үлэлии сүрдээх худургу туосынан бу театр артистарын кытта үлэлии сүрдээх худургу эппиккин барытын оҥороллор аны сөдөгүттэн сүрдээх ыарахан моменнар баар булааччылар артист это өйдөбүлү тоҕо маннык гыныахтаахпын оннук гыныахтаахпын диэн манна олох четко Эттиҥ барыта оҥоһуллар. Ону эрэм да ол директорын кэлэн онньуу сылдьар, представляешь? Оччолорго иккитин чалта ылды. Маны гынан көрөр диэн. Астык оһоҕон. Атыны кынар. Уонна хаһан даҕаны мин бу директорбун, мин тойоммун диэн тохтотул суох. Изабелла Васильевна хастааны бити киинэлэрбитигэр табыллыбатах кадрдар баар буолуохтаахтар. Наһаа күлүүк. Наһаа күлүүк. Күлэн баран иккиэн улу Аны мишка бар, бар күлүк олорор. Иненен улу киинелер бахтык тохтоппуппут. Изабелла Васильевнаҕа бу юбилейынан биһиги баар суох убайбытын, бу артыыс эрэ буоларын артыыс эрэ курдук таххарыгар буолбакка, кини биир улахан тэрилтэ салайааччытын быһыытынан үүнэригэр сайдарыгар эн биир бэйэҥ олох олоххун эпикалы биэрэн туран бу биһиги убайбытын салайааччыга дылы үүннэрдиҥ диэн махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Онуттан биһи Кэбээйи оройуона наһаа улахан, үс улахан улуустан тэриллибит буолан арыый да ыһыллаҕас соҕус оройуоммут. Ону бу биһиги убайбыт Анатолий Павлович баар буолан биһигини түмэн биһи кэбээйилэр кэбээйи дэтэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онон биһиги бу кэбээйилэр наһаа махталлаахпыт. Дьэ, бу Николаевтар дьиэ кэргэн маннык улахан үлэҕэ туох ситиһиигэ тиийэллэр. Биир саамай улахан үтүөлээх киһи Алла Васильевна Васильева буолар. Конечно. Иза бииргэ төрөөбүт дьиэ олох ити кыргыттара буоланна бэйэтэ ийэ курдук. Икки кыска кэннитер. Онно билин ол сиэннэригэр. Онно Дьиэлэрин уоттарын барытын бэйэтэ көрөн, бэйэлэрин ити оҕолору үөрэ, оскуола үөрэттэрэн, бэйэтэ дьыл олорон. Билин сиэннэрбин көрөйүн. Билин, билин буол сиэннэрин көрөйүн. Эмиэ дьэ бабушка Онон итиннэ Алла Васильевнаны бүгүн ахтар хайаан да наадалаах киһи. Мен буоллаҕына, чэ киинэ киинэ өттүнэн кэпсээтилэр. Итиннэ бары бииргэ үлэлэспиппит наһаа бэһиэлэй этэ. Онтон уопсайынан Анатолий Павлович уонна Изабелла Васильевна туһунан бэйэм сыһыаммын туһунан кэпсээтэххэ оттон мин бэйэбин өйдүөхпүттэн өйдүүбүн Изабелла Васильевна уонна Анатолий Павлович сөп. Петра Алексеева 49 Петра Алексеева 49 дробь 1 колледж паарата онно биһи олорбуппут оҕо ааспыт барыта онно ааспыта. Ону бу Анатолий Павловичтаах кыргыттарын кытары оҕолорун кытары ошонньуур этибит оҕо сылдьан. Автобус буола Инне гынан буоллаҕына Концерт көрдөрөллөр. Аха, ону Ате оннук түгэннэр бааллар этэ үчүгэй баа бэһиэлэй баҕайыта. Ол общагаҕа олорор саҥа дьыл ылар ол общагаҕа наһаа үчүгэй этэ. Били барыта артыыстар, циркалар бааллар, клоуннар клоуннаан көрдөрөллөр, фокусник фокустаан көрдөрөр, ону барытын аллайан баран элбэх баа барыта артыыстар оҕолор. То биһи кулиса кэннигэр улааппыт оҕолор улахпыт чуолаан. Онтон оччолорго ханаа да суох биллэн турар, хаһан эрэ бу биир ыһыанаҕа тахсаммыт тугу оонньуу сылдьыахпыт диэн кинилэр да эбэттэр буллаа деми бу сүүрэ сылдьар оҕо миэхэ хаһан эрэ бииргэ таххан оонньуохпут диэн он уосанан дьиҥинэн мин оҕо эрдэхпиттэн бу драм театры кытта били олохпун холбум диэн улаханнык эрэйбэт этим онно оннук буолбутуттан наһаа үөрэбин дьылҕа хаан уопсана маннык көрсүһүннэр эринник бэйэтэ дьээбэлэнэр идэлээх быылар Ол иһин наһаа үөрэбин ити билигин буоллаҕына төһө даҕаны холобура арычча атын буотах бэһин бир культураҕа сылдьабыт буоллаа дии. Олорун эстрада хайысхатыгар бу үлэлии сылдьарым да буоллар, холобура бу Саха театра иһин биһи төрөөбүт дьиэбит буолла. Саха театр диэн наш родной дом. Дьэ, бүгүн биһиги ыалдьыттарбытыгар Изабелла Анатолий Николаевтарга кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар истирэппитин махтанабыт уонна эһиэхэ бу үрдүк хаачыстыбалаах мааны иһити таһаарар Чороон 21 сүүе компанияттан сүрдээх үчүгэй бу эһи дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы чааскылары бэлэх тутабыт, туттарабыт. Уонна дьэ бу чааскылары оннуларын уурар подставка дэниллэр. Мин наһаа үчүгэй сахалыы оһуордаах маны барытын эһиэхэ эһи дьиэ кэргэҥҥэ туох баар үтүөнү баҕаран туран бэлэх уунабыт доҕоттор. Эһиги дьиэҕит мэлдьи элбэх ыалдьыттаах буоллун, өрүү бу курдук. Уонна эһиэхэ баҕарыа этибит. Айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, Дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, элбэх үтүөкэн доҕоттор эһигини кытта бииргэ буоллуннар, доҕотторгут этэҥҥэ буоллуннар уонна куруук мэлдьи маннык дьэ театрга үлэҕитинэн бар дьоҥҥутугар дьолу, үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтии сылдьаргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эһиэхэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ маннык истиҥ-иһирэх көрсүһүүнү ис сүрэхтэн баҕара хаалабыт. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.